Jani ajin diolas ya. Mumpung ci ada jani dini, ada asun tugas ci sing kéto orin ya. Napi kok? Gending-gending né jani to, Po. Napi kok? Né misi malam Minggu to. Oh, malam Minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam Minggu. Menang mendingan kalau nanti baje. Yo, malam Minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam Minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, to, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, kéngkén, lah, sing kéto. Lah, sing kéto kéné malam Minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengeh ci kéné, Po. Malam Minggu, malam yang panjang né kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengeh. Ayo, nasi lengeh. Wéh. Wéh, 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 wéh. Gending sedap betul orang malam Minggu. Artiné gending sedap betul misi malam Minggu. Né malah jelema lengeh, né jelema lengeh. Né, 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 né. Né, dolan. Ya, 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 belum, belum. Né, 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 lah, orang ci lengeh, masih bisa, Ci. Don. Bawa terus bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Tuh, di sana marah orang geleh tuh, Bu. Bu, bisa ingat? Mun sagrep ci gén. Nggih. Malam Minggu, malam yang panjang né kéto. Oh, né, né. Bisa ci to? Ayo. Ah, apa sih, bisa saja, amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena benda ci lengah-lengah. Peta lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang, tinggi apa, nah? Ada pang ada sing bisa, sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Dija ci maan gending kéto, ha? Dija ci maan gending dadi ke mall apa? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayang né mau amah kok modong-modong, ah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng iya. Ci ya? Jenderal Sudirman? Oh. Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukit polon. Yuk. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman.